Ubuye ngami. Ubani? Umama. Oh, utsho lapha. Bahambe ekuseni uphume lapha nogogo wakho. Khuluma nobani lapha? Ngikhuluma nabangani bami. Lolu jaha othi uzakuthatha. Hhayi ngabangani. Ah, wena umuhle mntakasitheni. Hayi, hayi, hayi. Hey. Nda, yini le ake ngikhangele. Ikhulu zamanje. Ah, bakithi. Ukubona ngukhwabitha mntanami kula malanga. Ngenzani khulu? Ufuna ukwenzani khulu? Kodwa angithi wena ungumlamu wami wena. Njani khulu wena uzala umamami? Ungumlamu wami wena ma mina singenunyoka enjana. Abantu abakhe kimi babesithi khulu ngunyanya wethu. Hayi khulu mina ngizawubophisa i-abuse lezi. Abuse ngiyakubopha khulu hayi ngiyakubopha. Hayi sondela phela manje. Hayi khulu ngiyakubopha. Sondela fana wami. Hayi ngiyakubophisa khulu. Khathi ngisho umsindo lapha sesenzani kanje? Hayi wena lumntakasitheni lokhu ethi bajenda lawo. Khathi ubesekwenzani? Ukhulu ngizambophisa mina. Ekhaya. Mankazana libezifundisa ukugqoka kuhle. Kanti siyini okhulu sebesenza so? No miniskirts. No, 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 no.